Mwebwe mwese mudukurikirana mu mpande zine zigize isi mwiro canke mwaramutse bivanye n'amasaha muri ko muradukurikirana ko Jenny Podido Black mugiye kubana muri kikiyago gitwa tugiye kuyaga cyane cyane kubihuha cyane ku makuru ariko arasakara ku mbuga ngurukana bumenyi aho abantu benshi mufise ubwoba abantu benshi bamaze guserebura intsinzi yuko igisigara ca Uvira cyo bacamaze gufatwa kano kanya nje tuyage ingene muri Uvira byifashe ndetse n'ingene imigwano iri kiragenda ndetse tubabwire uko muri make ibintu byifashe ni byinshi yuko biravugwa turajuge ngo tubabwire ukuri kubiri ku murongo rugamba ariko twinjira mu idonido manze ndamutse wose dukurikirana aho herereye hose yabone ngaha mu Burundi by'umwihariko abumva rurimi rw'ikirundi aho baherereye hose yaba mu Rwanda muri Tanzania Kenya Uganda Mozambique South Africa Zambia ndetse no mu zindi bindi bihugu bigiye bitandukanye vya Afrika tutibagiye abari Burayi abari muri Amerika muri Aziya ikamu mpande zigizisi miliyo cyangwa mwaramutse bivanye n'amasaha muri je tugiye kubana tugiye kuyamutse cyane situation y'isagara Uvira amajambo yabaye menshi yuko igisagara ca Uvira coba cyaguye mu minwe y'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda RDF ariko nagenda babwire iyo babahaye amakuru muze muragerageza umuyatosora neza kugira ngo mushobore kumenya yuko ivyo bababwiye ari ukuri cyangwa atari ukuri. Ndashima cyane abantu benshi muri ko muratwandikira muciye muri inbox kugira ngo dushobore kuyaga cyane ukuri kwibiri ko biravugwa ariko kugize ino saha ndazi yuko mwe mudukukana mutaramenya Uvira yafashwe cyangwa Uvira ntirafata. Naganda babwira yuko ubu turi gihe cy'isaha 3:40 na Uvira irafatwa n'inyesha mu gihugu cy'u Rwanda ariko naganda babwire yuko kumbuga ngo rukana umenye Uvira yabaye tombe kuva mu kwezi kwa kabiri kugeza nuno munsi niho bari kwarongereza amakuru bavuga yuko Uvira yabaye tombe ariko naganda bamenyeshe abarundi muhumure abakongomani muhumure Uvira pas encore tombe Uvira ntirafatwa abantu b'Imana mwirinde abo bantu ariko barabahenda kuvuga ngo kamenyi Uvira yafashwe c'est vrai izinyeshamba za M23 cyangwa za RDF zarafashe ubuce butari buke amaruka tatari make ngaha muri Uvira muri territoire ya Uvira ariko ntabwo Uvira iraja ifatwa. Ubu video bwose muri ko murabona ni ubu video bw'ubuhimbano aho babazana video kandi hantu bakazana aha ni muri Uvira mwana shaka twarababwiye ingene zino nyeshamba zihimbana ama video hariho video yasakaye plutôt photo ubona abasikari b'abarundi bafashwe bice batonze umurongo ijya photo narakoze verification ndashira muri Adobe Premiere ifoto yacitse ubufu bisigura yuko ari foto bateranya bonyene kugira ngo berekane yuko bagize kayisite na cyane muzi yuko umunwa wa inkoho yabo ikomeye ari umunwa rero mureke guhendwa Uvira ntirafatwa Uvira iri controle n'ingabo z'u Burundi wazarendo n'aba FARDC b'umutima kiretse ibaye tombe mu nyuma muga kugeza amasaha tuvugana nijoro rya kendazi benshi ko mwaraye muzi yuko Uvira yatomvye Uvira ntabwira afatwa ariko kitabuza yuko hariho inyeshamba ziba zamaze gushira muri Uvira nk'uburyo buri infiltré twarababwiye musi wejo harafashwa atari bake binyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda bamaze kugera muri Uvira uri abatera ibisasu uri abatera ubwoba abantu uri abaza bagahunga mu zambere abo bose abatari bake baramaze kuba bafata ariko kuko muri Uvira uko ubuntu byifashe ubwoba ni bwinshi sevre nta kintu kiyo kirakoreka kubera iki bamaze kuremwa mu ubwoba ibisasu byaraturitse ku munsi wejo FARDC yarahanganye na wazarendo ku munsi wejo ibi ni bintu twagiye turabashikiriza mugabo Uvira pas encore tombe Uvira ntiratomba Uvira ntirafatwa abantu b'Imana muri gufatirana bino myuma yica kumbuga ngo kuramenye iki kiganiro gikoze kubera ko message zabaye nyinshi kumbure abatwandiki baraza kubona kino kiganiro gacu usanga message zose Uvira duha makuru Uvira ntirafatwa ariko nifatwa tuzobibabwiye kandi Uvira nubwo yofatwa tware babwiye byo cyo bikurikira ariko ubutuvugana Uvira ntabwo irabatombe ingabo z'u Burundi ziri kuyihwa cyane baracariza umutekano w'igihugu cy'u Burundi bawurindiye muri Kongo mwoye kuvuga ngo ingabo z'u Burundi ngo zananiwe ingabo z'u Burundi n'izintu zikora ibintu de façon très professionnelle babikora mu buryo burengeye ikinyamwuga niyo mpamvu rero mudakwiye kuvuga ngo ibintu bimeze kuri Uvira ntirafatwa n'inyeshamba zoba zigaragarayo mu buryo butisho wanashaka ibice byinshi bikikuje Uvira nta nivyo barafata zino nyeshamba kiretse amarokalite
ajya atandukanye hano ku ibirometero bingana uku, ariko ubu tuvugana Uvira ntabwo irafatwa. Abantu mudukurikirana mwoye guhendwa, Uvira paza tombe no tombe jamais barabivuze. Uvira gufatwa donc ni sura y'urundi rugamba. Nimwibaze rero ko Uvira yofatwa ibintu mukaba mwumva bishishitse nkuko no wapi kabisa. No umusesanguzi mu kiganiro yabahaye yababwiye umushefu de commandement muri FARDC ari we karadandaza Uvira ayidandaza icyamunara. Ndibaza amakuru mwamaze kuba muyakurikirana, kandi ajya amakuru na makuru y'ukuri na makuru y'ubutasi. Mbere amakuru dufise nuko yoba yamaze gushigwa mu ntoki cyangwa yamaze gushigwa mu biganza kugira ngo ashobore kubazwa ivyo yariko arakora. Muga ubu tuvugana bantu muri ko muravuga ko Uvira yatomvye, Uvira yafashwe, manza murindire gatatu y'umwanya. Uvira nabwira afa inyeshamba zariye mfise muri Uvira, mugabo Uvira nabwira afa nubwo bariko barahabwa ingufu nabo ba FARDC bibipfa mutima. Uvira pas encore tombé. Iki kiganiro ndibaza murashobora guca mu gisangiza abandi benshi mwumve ko Uvira itaratomba. Mbere wanashaka uno musi ndashobora kuha proof yerekana yuko Uvira inyeshamba zitarana hano kiye, mugabo ni surprise. Muganda babwiye yuko shobora kuba ikintu cyerekana neza mugatahura mukatanatahugirwa yuko Uvira itarafatwa n'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Iyi ni surprise ndabemereye mwese muje mu matsiko rero. Ndaza kubereka igituma neza uko Uvira itobira afata, ariko nifatwa naho turabibabwiye na neme tuzigara tubabwira amakuru yo kugira ngo tubaremeshe ngo ibintu bimeze uko atari ko bimeze. Bantu mudukurikirana ndabizi, ambaze kubarokonesa cyane. Nta Uvira irafatwa, ivyo mukunda ndabizi, sinje kubanezeza kandi sinje no kubacivutu. Ibu hasigaye iki? Hasigaye urugamba, kuko umuhigahirwa n'uruwundi, umusirikare n'umusirikare, kandi umusirikare ahura n'uwundi. Rero kuvuga ko Uvira yabaye tombe nta mirwanira aba, muga mu gihe Uvira yo batombe ndazi yuko imirwano mwoyumva. Rero nta mirwano turumva, no bavugira yuko Uvira itaragwa mu minwe inyeshamba z'u Rwanda nkuko biko biravuga. Ariko rero ndababwira yuko muri Uvira inyeshamba zirahagera, imirwano iri kirabera aho bitwa Kiribawondesi niho imirwano yazinduriye kuri no munsi, akaba ari kirabera. None ko bavuga ngo Fedenebe ngo yaravuye yahunze, wa FARDC yarahunze, wazandu yarahunze, bariko baragwana nabandi. Zino nyeshamba ziko ziragwana hagati yazo. Kiribawondesi hari amasoro. None babwira yuko kwasha FARDC hariho nayandi marokalite meshi muri Uvira kandi bariyo kandi ari beje. Twabwira za Katogota, za Kamanyora. Aha niyo ndababwiye amakuru nkaya, abesha cyayibaza ngo bamenye ngo mabanga ngo ya gisirikare, ariko nuko manzi ko abariyo kandi banavuganye n'ababiri. Rero mureke guhendwa, mureke kuvuga ngo Uvira yafashwe. Uvira ntirafatwa, nabuke Uvira ntirafatwa, ariko nifatwa navyo tuza tubibabwira. Mugabo wari karayishira ku gicamunara ndetse n'uwadandaje no markete mu monokalite yose yamaze kubafatwa mbiri, yamaze kubashirwa mu ntoki z'ubutungane, agiye kubazwa ivyo ari karakora. Twarabonye bawiri ingoma bifotoza rubereye. Ibaze yuko zino nyeshamba hama vuye gukoresha umunwa cyane, bariko barakoresha video ziri monte, video za Adobe Premiere bakazana ntuze bakayishira inyuma ya abatariyo. Ibi byose tutahura mu rugamba hakora amayeri menshi, mu rugamba hakora amayeri menshi. Mbere wana nko twabibabwiye, uru rugamba ruragwanwa n'imbuga ngo ukanabumenyi kurusha kuri front. Imbuga ukanabumenyi niho ariko harabera izi ngamba. Kwari baravuga ngo igisirikare cyo Burundi ngo cyazanye ngo zikomeye ngo ku mipaka. Ibi bintu mu bikurahe eriga ni n'umupaka w'igihugu cy'u Burundi. None babizanye ku mupaka babazanye wabo ariko baracunga imbibe zabo, kandi nta namahirwe y'isi toba ko mu Burundi nta nico twinona, naco turiko turiruka naco. Rero mwumve yuko ibi binyamakuru biriko birabahenda, ndimo bihumwanya press. Mu kiganiro nakoze kibiraho ku munsi w'ijoro narababwiye yuko sinje guhara ko Uvira itafashwe, kandi sinje kuvyemeza ko Uvira yafashwe. Ariko ubu tuvugana namaze kubandonka amakuru y'ukuri yuko Uvira tanyeshamba iranokera muri Uvira niyihari ari yabaye buze nk'intasi, ariko nazo zirageramira muri Uvira. Sevye ibintu byameze nabi, abene igihugu ubwo bani bwinshi bariko barahunga, ariko ntitubifatire ko tuvuye ko Uvira amaze gutonga. None babwira yuko hamaze kuboneka impunzi nyinshi cyane zihunga muri bino bice, ndetse zirahunga mu gihugu cy'u Burundi.
ni impunzi kabisa zitari nke, ibihumbi n'ibihumbi ziramaze kuba zihunga cyane ko zirasaba ubuhungiro mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe aho twababwiye yuko izasabye ubuhungiro mu gihugu cy'u Rwanda bitakunze, batoyemo bamwe abandi barabirukana. Ibi nagenda bibabwira n'igihe nari kuri tele, naraberetse impunzi z'abafurero, abashi, ababembe aho bari mugabo abanyamurenge bo bari bamaze gushikanwa mu gihugu cy'u Rwanda n'umutekano wabo wose ukwiye. Ibi rero nibizo komeza kubahereza mugabo nabemeye surprise yo kubereka ingene situation actuelle yo muri Uvira ngene imeze. Nimwibaze ibindi byinshi mugabo mumve yuko surprise ihari kandi muraza gutangara. Nuko bacu umwanya bati muzotangara, ndibaza no munsi muraza kubona ko ibintu byifashe. No ku ruhande rwa Kongo cyane muri gouvernement ibintu nibisanzwe. Inyuma yuko mutubwiye yuko Kisike byari karakora iki vyogenda gute imeze gute, nimutubwirire neva ndazi ko ijwi ryanyu rishira kure, amutubwirire agira icyakora abantu bataramuhera ko Kiseke kuko ntazoza gutabara bamaze guhona. Kandi ico gitekerezo nico turashima cyane abantu ko muri ivyo bitekerezo, kandi se kuko nivyo kumbure Sonic sasa dukurikirana akatama bayakumvise ashobora kwa dukurikirana navyo, ariko nawe nyamba dakurikirana hari abadukurikirana aba hafi yiyo. Ibi birashoboka kuba cyangwa atari ivyo ntavyonzi sivyo. Hama ico no babwira nuko muri gouvernement ya Kongo ibintu bitoroshe naho ibintu byazamvye. Bamwe mu bategetsi bo muri leta ya Kongo bariko barasaba leta ya Kongo, leta itwarwa na Fatibeto Felix Tshisekedi Kirombo yuko yotera igihugu cy'u Rwanda. Bega wodukurikirana ibi bintu aba bategetsi bo muri gouvernement ya Kongo ariko barasaba president wabo, ubona vyo bari byo. Bega mu gihe byo korwa nike cyo hinduka ku mirongo y'urugamba amapa ibintu vyo hinduka kuko inguvu Rwanda yo kurashira muri Kongo zoca uruzigabanura ruzigwanisha iwabo. Iyi harabashaka ngo ndikona mena amabanga y'urugamba, ariko je ni umusivile nkoresha nkora amanalize nk'umusivile, ariko niko mbona ibintu wowe dukurikirana ubona ibindi bintu kundi bimwe mukunda akudusangizana cyane inbox zacu. Ariko mu gihe Kiseke yofata ingamba zo gutera president Paul Kagame mu gihugu cy'u Rwanda ibintu vyohinduka ku mirongo y'urugamba. Inguvu ariko arashira muri Kongo yo ikazicana mu gihugu wiwe narijya tubona yuko abasitare bose yabamariye muri Kongo ku munsi atanga 12,000 agatanga 5,000 y'abaza gufatira isakara cha Uvira. Ibi ndazi yuko tumaze kubabwira inshuro nyinshi, kandi ndazi yuko mumaze no kuvyibonera mu buryo bweruye. Mbega Kisekedi kagoma azinza amaboko byo bimeze gute? Hari impamvu yobiri kiratuma Kisekedi atanzuza imigwano yeruye bimeze gute? Cyangwa Kisekedi yoba yarahevye iyi Kivu ndetse na Nord Kivu? Naje tuvyitegura, ariko suko bimeze. Urugamba rwagwanishwa n'amasasu bya diplomasi byo mwaramaze kubona byarase, aho byo bagiye mu byo bita amasezerano, baba bagiye kwegenyeza umuriro ugacuba mwinshi, umuriro ugafumbukira kubera igihugu, ndetse binzira karengane bakasiga ubuzima. Ibi muramaze kwibona, ariko nka jewe cyo nobona nuko Kisekedi ibi abari muri gouvernement ya Kongo bariko baramusaba nuko yobikora, kandi amaze kubabikora ndazi yuko aba bantu bose bateguye izi ntambara bocika intege kabisa. Yobaca intege ko ntushobora kumbwira igituma igihugu cinjira mu gihugu cyawe kikagufata n'ubuce mugabo ntugire icyo ukoze. Nyambi igihugu cyaguteye gitere nawe president Neva niwe yabivuze. Sinzi Kisekedi yuko obyo biva kujya ku Nova ngo ari umusivile, kumbura afise uburyo atwara ibintu byo ko Kisekedi cyo ndamuzi ko ni umunyabwenge muri politiki, ko nase we Etienne Tshisekedi nawe yari umuhinga mu bya politiki, arashobora rero kuba ariko arakoresha iyo politiki yiwe, ariko ntibagire yuko n'inguvu za gisirikare arizo zikora cyane. Ashira inguvu mu mbuga ngurukanabumenyi, nta ngurukanabumenyi afise ziko zirakora propaganda nk'izi mbuga z'u Rwanda ziko zirakora ntazo. Iki kintu Kisekedi arakwiye kwishira mu ntoki. President wacu niwe akunda kubivuga, we yavuze ati mu gihe umuntu aguteye uzinga amaboko gute mutere nawe, nkuko yebwiye abanyarwanda mugakunda Bujumbura mushiye Uvira, tutapenda Kigali zaidi duciye mu Kirundo, kandi ivyo byose niko vyogenda mbere kugeza yaho n'abanyarwanda batari bake bumvise bijye ngo Uvira yafasha ubwoba bwabatekeye. Ibazi gituma abanyarwanda batekewe n'ubwoba nuko tutokomera ko duhungabanyiriza umutekano wacu mu gihe bo batekaye.
kandi bo bavuga ko bafise ibintu bikaze tuzobigwana nabo mu bimeneye twebwe mama turacari hasi mu iterambere turaciyubaka kandi ivyo biraboneka c'est visible abantu rero muri ko murahendwa n'ibinyamakuru byo mu Rwanda stop kumviriza ibyo binyamakuru amakuru yo kumvirizwa arahari umbere wanashaka amateleviziyo amwama atari make akorera mu gisagara ca Uvira ariko arakora ibiganiro vy'ikibiriraho berekana ko atanyeshamba zihari amateleviziyo mu gihugu ca Congo akorera exactly aha muri Uvira mu gisagara ca Uvira bariko barakora ibiganiro bariko barakora nabo wazarene sinzi ko mwabonye na jina kandi makanika wo muri wazarene makanaki ko yamaze kubagaragara yerekana ko atanyeshamba ziri mu gihugu muri mu gisagara ca Uvira kandi niko kuri rero reka turindire ko ibintu biko biragenda ariko aka kantu ndakagarutse akantu abo muri guverinoma ya Congo basabye kisegedi ko yorasa mu Rwanda ndagakore vubabwango atakirononekara vubabwango atakirononekara narabe agira icyakoze kuko azoba waciye inkokora azoba azibiye amahaforo azoza kuramforosi wabo ariko bamaze kuba bataka sindiko ndameneka amabanga y'urugamba kuko n'urugamba nta nugonzi urugamba nzi n'urunyene rero sinorinda kuvuga byinshi ariko ivyo mwokumva nuko nayibabwiye ukuri nuko ku bintu byifashe mu rugamba mwoye guhendwa mwoye kubwigwa binabiriya ariko ingabo zacu zo zihagaze neza ku mirongo y'urugamba kandi ziteguriye gukora buri kimwe cyose kugira ngo umutekano w'igihugu cy'u Burundi umeze neza kiretse n'ingabo n'abene igihugu b'u Burundi bamaze kuba decide baravuga ati homba homboka uko muzobigenza kose ko tuzobigira abene igihugu b'Abarundi baramaze kucubwenge nta bene igihugu b'u Burundi yo kwemera gufa nk'umukongomani jamais dans la vie ibire n'ibintu vyerekana yuko abapatriote bagwiriye abakundi igihugu cyabo bagwiriye abatazi kurasa bazotwaza amasoro bazi kurasa ibi birumvikana c'est clair birimo umuco rero mwoye kugira ubwoba ngo ibi byafashwe je ndababwira ibi bintu nuko mbamfise proof zerekana ko ivyo ndababwiye ariko kwirinda mbere kubaha amakuru y'ibihuha y'inkuru ntayifise ndayirindira kugira ngo ushobore kuronka ivyemeza vy'iyo nkuru nuko abariko baratwandikira mwihangane gato umwanya wo kubishura message zabaye nyinshi kubera ko mutubaza byinshi kandi muri benshi ariko Uvira ntabwo irafatwa niyo nkuru babwira yuko ibintu bikiri hafi mureke kubi banyandikiye message yuko ibintu byose bariko baravuga ngo zasange zarafara zasange zirimo imigwano sange ntabwo irafatwa n'inyeshamba za M23 nk'uko ibinyamakuru byabivuga sange M23 irimo ariko n'ubimigwanira cyaberamo sange ntabwo irafatwa n'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda ruvungi hose amakwalisha ari bantu b'Imana tureke twima amatwi ibintu bihuha twima kumbure ndabona bari ko barampa amakuru abari ku mirongo y'urugamba bambira ati nasange abantu nta nyeshamba zirahafata kandi niko kuri nuko kandi abashibire cyane mwebwe mwese mutagoheka kwa mama dukurikirana mu biganiro byacu bigufi twamene kurwama tubashikiriza nizera yuko atamunagira ifisa amaduti atamunagira ifisa amakinga y'imirongo y'urugamba nuko ibintu ababijejwe inzego za gisirikare mureke zikore inzego z'umutekano mureke zikore hama twebwe twibere nk'abarorerezi ikitazo kigenda neza tuzoba tubibona hama nta bene igihugu bakore ikibereye nuko cishimira cyane mwebwe mwese mutagoheka kwa mudukana mutwe ku rukundo munishimira amakuru tubashikiriza kumbure mwayabonye mu ibintu bidasanzwe bitandukanye n'ibyo abandi babaha ndizera yuko tuzogerageza na rimwe kubaha amakuru y'ibihugu tuzokwama tugerageza kwitanga ko dushoboye kose buri kiguzi cyose vyosaba nk'abarundi bakunda igihugu cy'u Burundi turiyemeje kugikora turiyemeje kugitanga kugira ngo abarundi bene wacu batari baki bari mu mingi yitandukanye bagende bamenye ukuri kandi twaravyemeje urugamba twararutanguye kandi nta gusubira inyuma akavuze nyakwigendanye n'icubahiro president Pierre Nkurunziza ibi yarabivuze turugamba twararutanguye kandi nta gusubira inyuma rero mureme ibintu bimeze neza kumbure tuzaza gukomeza tubabwira uko ibintu vyifashe cyane ku mirongo y'urugamba na cyane ko vyifashe muri rusangi mugabo ndabizi yuko mugiye kubona impinduka y'urugamba mugiye kubona urugamba mugiye kubona fedenebe mugiye kubona ingwano yayo
akamniko ndangirije ariko sinoreka kubashimira kandi abikibanure turongera guhura mu bindi biganiro byacu vy'uno munsi. Bye bye.